tei twma khaiwi tong, tei twma khaiphinai. Obono chwng sikha, tei Modi no tabok swngchar gwnangwino Modi no bui jotto hamjagwi romani jorao chwngle bo bai naslegwi tongkhele o dopha kwraiwi tongrwngnai uklogo. Aboni bagwi Pradyot je tabok sabrwng brwng bulai toklai phwrwngmano jottono selengdi, abono chwng yakardi hwnwi chini dophano ma sanai. Haikhe Modi ni je romanai, boro se ma sanai ble. Pradyot sa si SDM no se sai ma tongkho. SDM sano ma sanai, DM no ma sanai. DM sano ma sahonai, boro sohonai Rajyapal no ma sanai. Rajyapal biyang rohonai, Rashtrapati no sanai. Rashtrapati boro ronai, o parliament ni kok ma naisingnai. Hingke parliament ni bupha sabo hingke Modi. Bo se omo hai khe guri guri gwi no 75 bosor chini dopha uklok thang. Thangjanai jaga thangya, thangjaya jaga thangya. Lama siya. Aboni bagwi jotono ang tei kwbang kok sele kha khaikhe nirok jotono kaham khe buchigwi mankha hwnwi Modi ni jorago kibono lasijaknai, kirijaknai, korojaknai kwrwi. Baithangni janija rajyono janija hao janija mathai sokthai jotto sanwi manjaknai jora si. Aboni bagwi joto khatungwi chwng Modi no support khainai, BJP bwskango moitola rw tei waisa. BJP bwskango 2023 o teibo kwbang MLA kwbang twiwi ahaino pass wng phai tongphio. Nirok masa musuno BJP ni okhai thangmani nuk hwnwi ihino BJP bo bai tong le hwn baksa wanajaknai. BJP ni masa thangkhe tei khorokba phai tong hai hinwi rok uansukdi. Aboni bagwi masa musu dol kisingo kwthalaiya rok khe baksa dukho nangjagwi thango. Modi no hamjakya wngmani ya. Tabo double engine. Tripura sarkar, rajya sarkar ba kendra sarkar, central government. O duita sarkar bai se tabok chwng aswk dorok khlaiwi CPM ni 25 bosorni hamya chayano mesenwi chwng tabok bokhorok tisagwi kiriya lasiya khlaiwi bokhorok tisai tongmani. Hinkhe bo bwskango phaiphikhe tei bwswk o Tripura kwrak wngphinai. Aboni bagwino bwskango to phaiphinai, phaiphinai, double engine to tongnai, tongnai, ADC bo dokhol khaijaknai. Tamoni o baphrwng, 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 baphrwng daitino painai nai tongle, tei talni sene tong thangno thangno ya. Aboni bagwino ADC bo BJP ni dokholo phainai, village council bo BJP ni dokholo phainai. Four engine chaka 2023 ni poroi gurinai. Aphro keboni yapri kaslaiya twi, kebo keplaiya twi, abono se joto khatung di. Tei ang tini aswk sangwini kok mwthangnai, bwskangni JP Nadda, Bharatiya Janata Party ni tabok bo national president, sara Bharat borso ni president, bo tabok phainai bwskango joto sakni kamung chumung bai khlaiwi joto kaham khe thanglainai tei bono yachak lainai, borom rwlainai, bo jate khatungwi thangna twi o hani bwsarok, Tiprasarok chwngno yachakna rwngsakha, borok chwng romarokno borok sisajakha, rajnoitik chetona phaisakha, omorokno tabukle tisagwi mankha, tisana chukha hwnjakna twi. Bai tisajakna sa chukya, tisajaknaile chukjakha hwnwi chwng ma thanglainai, ma phunuknai. Aboni bagwi joto booth committee ni booth president rok sakthardi, je tini phaiyarok borokno mondolni chini je president rok joto sakthardi, hai khlaigwi chini bwskangni choba tei 2023 tei o ha-o kusung kusung bosong chwng satokjagwi phaimani, tabo Modi ni netritwe Tripura no shanti tei unnoti protista khailaimani bwkhako chwng tei bwkrak khe nalainai. Aswk sagwino ani kokno mwthak sinai. Jonojati Mondol Zindabad, BJP Zindabad, Bharat Mata Ki Jai.